briefing kòrtiku riba nos bishita di trabou na Kòrsou en konekshon ku e justisiële vierpartijoverleg. Esaki ta e reunion kaminda tur e ministernan di Hustisia di Reino ta bini huntu pa palabrá diferente tema di interes pa Reino i tambe kòrtiku lo mi bai riba e bishita na Boneiru. Na promé lugá mi ta kere ta importante pa bisa ku e reunion di justisiële vierpartijoverleg a bai den un hopi bon ambiente. Bosnan por wòrdu informá kinan ku nos a logra den un tempu rèkòrt di mas o ménos dos ora i mei. Nos a logra di a pasa riba tur e agenda i despues di esei a logra tambe na firma e besluitenlijst ku awe lo mi duna bosnan tòg un par di punto ku a keda tratá einan. Importante ta pa bisa ku e presupuesto di Hof a keda aprobá i esei a keda palabrá tambe ku lo informá Hof di esaki i ku lo informá Hof tambe riba un prosedura speshal ku lo hiba den añanan ku ta sigui nos dilanti pa loke ta trata e presupuesto di Hof. E presupuesto di Recherche Samenwerkingsdienst, RST, i e presupuesto tambe a keda aprobá. Tambe a trata diferente tópiko di interes, entre otro, un di nan a wòrdu firmá ta dos dos areglo ku nos yama e Onderlinge Regeling Detentiecapaciteit. Manera bo sa nos tin e posibilidat den Reino pa bo por na momento ku bo tin problema di kapasidat ku bo detenidonan ku bo por hasi uso di otro instansianan den Reino ku tin kapasidat na e momento ei. Asina ta e kaso ku anos na Aruba regularmente tin hendenan detení di Boneiru i tambe nos ta tin hende di Kòrsou detení i tambe e posibilidat ei ta pa nos detenidonan bai na otro partinan di Reino. I loke a keda palabrá awor akinan ful un prosedura bou di kua esaki ta tuma lugá. E proseduranan aki a keda firmá dor di e kuater ministernan i lo keda publiká tambe den e staats den e staatscourantnan i publikatiebladen na diferente paisnan i esei lo bira tambe e guia pa bo por laga un hende permanesé den un otro prizon durante su estadia den prizon na kualke pais. E punto di salida ta ku un persona asina ei lo permanesé pa un periodo di seis luna den un otro prizon i si ta nesesario por prolongá esaki segun ku ta nesesario den palabrashon entre ministernan di hustisia. Tambe a keda palabrá ku e personanan ku ta hasi un eskohensia pa permanesé den un prizon na un otro pais pa motibu ku nan ta mas nan famia por ehempel ta biba den e parti ei di Reino, a keda palabrá den pasado tabata ku bo mester a biba sinku aña bo mes den e pais ei promé ku bo a keda detení, awor aki esei ta tres aña i asina e un persona ku por ehempel a wòrdu detení i esei ta pasa regularmente trafikando kualke material ilegal drentando un otro parti di Reino ku lo pon e posibilidat tambe pa sinta su kastigo na e parti di Reino ku e ta bini for di dje i mi ta sigur ku Nos lo hasi uso di esaki, pero lo tin mas parti di Reino ku lo hasi uso di esaki tambe. Otro puntonan ku a bini den diskushon tabata e komishon ku mester wòrdu nombrá pa evaluashon di Hof. Manera bo san sa e Hof, e Rijkswet di Hof, e Hof a keda introdusí despues di dies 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 i asina ei a bin un konstelashon nobo kaminda ku Hof ta funshoná den bo bisa independiente, wèliswar bou di responsabilidat di Minister di Hustisia. Minister di Hustisia ta responsabel pa nan presupuesto tambe i a keda palabrá den Rijkswet ku a lanta Hof ku na e tempu aya ku lo mester bin un komishon pa evaluá e funshonamentu di Hof despues di e promé periodo ku e ta funshoná. Esei ta yegando e momento i nos a keda tambe na un akuerdo ku lo bini un presidium, lo bini dos persona ku lo forma parti di e presidium aki ku lo bai Ta e voorzittersnan bo bisa di e komishon i lo tin diferente miembro di kada pais den e komishon i tambe a keda palabrá ku lo tin un grupo di trabou spesífiko ku lo hasi investigashon inhoudelijk na nòmber di e presidium i e miembronan di e diferente komishonnan. Esaki lo bai Rijksministerraad segun mi den e siguiente tratamentu i e ora ei lo keda aprobá i despues ku esei tuma lugá Nos lo por informá tambe prensa ken ta e nòmbernan di e personanan ku a keda aprobá den e presidium i tambe den e komishonnan pa loke ta trata e evaluashon di hòf den nos Reino. Pero e tempu e no kere ku kada isla ta haya nan mesun hòf òf despues di e dies dies dies? No, loke a keda palabrá na dies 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 ku ta bini un organisashon ku ta yama hòf di tur e diferente islanan i esei a tuma lugá, esei ta bay Rijkswet ingesteld i loke ta den mesun Rijkswet ei stipulá ta ku kada un di e paisnan lo Kontribuí na evaluashon di e funshonamentu di e hòf aki komo un organisashon. Bo tin na kada pais su mesun organisashon di hòf, pero hòf tin un direktiva, anto e direktiva ei ta responsabel pa e maneho di hòf i ta responsabilisá tambe na e Ministerio di Hustisia. Nan ta presentá tambe e presupuesto na e Or, Ministerio di Hustisia filter by i average kada guest rating from over 34 million reviews. E ta un organisashon Remember, su mes, pero Trivago shows you tur all the different tur pais prices ta forma parti for the di exact e same room. organisashon. That's how you can be sure that you find the ideal hotel for the best price with Trivago.com. Hotel? Trivago. E direktiva su sede ta tur pais ku I'm ta Brianna den e Keeler, sede. and Awor ki nan ta this sigui is ku e CNN. presidente di e Hof su We don't have to tell you that Raad van college Beheer is ta expensive. di We report Aruba about it all the time. i You tur otro actually have to parti pay tin un for it. representante, What if pero I e told lo you por that ta di you un could otro get a parti, pasobra job Hulanda tin un and the representante, company you work Sint Maarten, for Kòrsou i will Aruba. I Aruba pay ta e for your voorzitter, pero nan ta tuition? reuni riba diferente, na That's diferente amazing. parti di The reason Reino. you're seeing the Mescos pictures of ku e minister Starbucks di is because Hustisia tambe that's what ta reuni Starbucks kada is doing. seis luna Poppy ku Harlow's here. diferente Poppy, what's parti going on? Well, it's di not Reino. any That's a good it's not deal. any Tambe college, and it's a really pa loke ta interesting trata bold move. We're going to have to see how un this otro plays aspekto out, ku but a it's a bini padilanti partnership ta with e Arizona State komishon ku University mester wòrdu online. These instalá, are online instituí. courses. Esei a I keda want to show you the palabrá ku numbers dentro here. di Here's masha what kòrtiku Starbucks lo will do keda if you're lo an keda kla ku employee esaki. and you Tin un get komishon into ASU spesífiko ku lo online wòrdu on your own nombrá merit. den So for Reino juniors and kaminda ku seniors, they i will cover prinsipalmente parti full aki tuition di of Reino the kaminda ku online nos program for 2 regularmente years. That's lo about haña feedback di e $30,000 per komishon employee. aki You ku have un to stay komishon ku lo working bai at evaluá Starbucks during that e time. You have kondishon to di stay nos in school. prizòn. You Ke can't men drop out. antes If bo you ta tin do, un they're not going to profesor cover those ku loans. un persona ta bini Freshmen for and di Hulanda sophomores are going to i cover awor about aki e ta wòrdu tuma 22% of your over tuition, dor about di e grupo di un $6,500 grupo di over trabou 2 years. di e This region mes i is nan the lo pasa company e saying, diferente look, we know there's prizònnan. Nos ta $1.2 trahando awor aki trillion nan dollars riba in formashon di outstanding U.S. komishon i student as loans. ta And palabrá ku frankly, e siman aki if esei lo you're a tuma lugá. company and you I keep despues ku someone esei in ta kla nos college lo bai and they have over to keep working na with you to traha get e paid for college, kriterionan this bou is di good kua for e you. diferente You have prizònnan less Because of the people turnover, you leaving, said, right? less turnover, you don't have to interview as many people. You lose money in service when people leave companies often, and this is the service sector. This is what Train more happens. people, people know the company, Yes, blah, blah, blah. exactly. Yeah. And they've got 135,000 employees in the U.S. About 70% don't have college degrees. And the CEO, Howard Schultz, said to me the number one thing employees ask for at our company is college tuition. So this is the arrangement they've come Pa loke ta trata e control democratico di e diferente paisnan. Tur e paisnan, ku eksepshon di Hulanda, tin problema ku nan prison. Un ménos ku otro na Boneiru, i no ta fásil ora di biaha tambe na bishita pa Boneiru e ora. Na Boneiru bo ta mira ku nan a traha un prison temporal, nan a pone esaki den lugá despues di dies dies dies. Masha ligenes e ta un prison konsistente di prinsipalmente containers, práktikamente tur e prison ta konstruí di containers i mi tin ku bisa ku e ta funshoná di un forma sumamente efektivo. Nan tin e prison di tal moda ingedeeld ku bo tin komunidatnan hopi chikitu i esei ta buta un Uw trankilidat vertrouwde enormemente Nederland grandi den e 1-programma's prison. ziet No u ta e tijdens het prison WK di mas op luhoso, pero NPO e Best. prison Was je in di de mas schooltijd bewust mihó of zei dat je het konstruí, mooiste ku meisje pensa, pero Ik word e helemaal forma rood ku ta van. pone ya no ta difísil, no ta fásil om Is die jongen met het dit hoedje of muchu niet? daño Ja. ta e e containernan, pasobra nan ta di metal, nan ta bon protegí, Mag ik mijn pero bo ta visie hasi ook nog muchu even daño na dje, verhalen? Dit is mijn pero uitspraak tur en hende daar ta moet wòrdu ik mee. ubiká Was den nog niet forma klaar, maar goed. toch U ku ontvangt bisa NPO distinto. Best via I kanaal esaki 116 tambe bij un efekto UPC, sumamente positivo 151 pa bij loke ta trata Ziggo trankilidat en den 300 e bij institushon KPN. aki. Tijdens Pa het loke ta hele trata wereldkampioenschap e geen Sint Maarten bal i Kòrsou, op bo sa Best. nan nos tur tin nos retonan. Sint Maarten ta bezig pa bai renobá nan prizon i na Aruba tambe nos tin e komishon instituí ku m'a informá boso nan di dje ku lo bai traha e parti di remodelashon i rekonstrukshon di e prizon. P'esei na momento ku esei tuma lugá e ta bai tambe di un forma kaminda ku bo ta bai Omdat redusí je e meer kantidat di uit je dag kunt personanan halen. ku por huntu riba un Krachtiger sierto momento pa en asina ei bo zuiniger. eliminá tambe e De Ford kantidat di Fiesta rísiko, met EcoBoost minimalisá e rísiko motortechnologie. ku ta kore den direkshon zowel na mes i den direkshon Nu di personal navigatie en ku traha den smartphone koppeling institushon. zonder Ke mensaki ta keda meerprijs. un reto pa tur e partinan di Reino den añanan ku bini i De sigur beste ku tur regisseurs parti zitten di thuis. Reinonan ta hasiendo Stap esfuerso over naar sumamente E.ON grandi voor pa jaarlijks logra dalende ku e tarieven op kondishonnan stroom den en prizon gas. mihó, Neem de pero regie e over no ta uw un retonan energie. mas Ga naar fásil eon.nl pasobra ku of bel ora bo papia 0800 di 0301. renovashon di prizon si bo Je mira redt je tambe wel, hè? na momento ku Soms moet je in het leven een keuze maken. Kijk dan op kieskeurig.nl. Daar krijg je advies van onze specialisten via livechat of kun je bellen met een van onze medewerkers. Met kieskeurig.nl wordt kiezen en kopen heel eenvoudig. Kieskeurig.nl helpt je bij het maken van jouw beste keuze. Neem de regie over uw energierekening. Ga naar eon.nl of bel. Probeert u ook eens Werther's Original gevuld met zachte karamel. Werther's Original Caramel Crème. Natuurlijk kunnen we onze ogen sluiten voor kinderarbeid, wapenhandel, Ora milieuvervuiling. papia riba tur e kondishonnan di maneho Maar we di kunnen prizon ook tambe. kijken Ah, of we de wereld juist Persoon mooier di kunnen pafó no ta maken. forma un un doelgroep of un Door te grupo kiezen voor een di bank interes die of di investeert in meta duurzame spesífiko energie. ora ta trata di prizon. Eerlijke Loke handel, si bo por si bo eskohe pa tene bo wonen, bo personanan ku ta vreemdeling onderwijs in detentie, dus en personanan ku ta zorg. ilegal, pero nan Zo no kan ta jouw komete geld un de akto wereld kastigabel, no ta veranderen un Samen met een bank die dat ook doet. ASM Bank, voor de wereld van morgen. Voor sommigen is een crossover een manier om te klimmen op de sociale ladder, indruk te maken op collega's of om het stralende middelpunt te zijn. Kortom, om te showen dat ze welgesteld zijn. Voor anderen is het gewoon een slimme keuze. De nieuwe Dacia Duster. Meer Duster dan ooit. Dus e cellencomplex ku tin e wari polisnan, nan a pone nan tambe na e prizon. Pues e ora ei bo tin tur kos bou di un regimen di guia i maneho. I e ora ei bo tin ménos gasto, pasobra na kada pòst ku bo tin, polisiepost ku bo tin, personanan detení, si ta un òf kapasidat di sèl kompletamente okupá, bo tin ku mantené un sèrto kantidat di atenshon pa e sèl kompleks aki. Siendo ku si bo ubik'é sentral, bo ta redusí bo kostonan, bo efisiensia i bo seguridat na un forma bastante signifikante. Pero esei ta un kos ku ta kere si ku ta lo bira un punto di diskushon tambe na momento ku nos ta rekonstruí e prison nobo òf e polis bureau nobo ku mester wòrdu konstruí tambe den e pueblo di Oranjestad. Di otro banda, pa loke ta trata e régimen di hende muhé, bo ta mira komparabel ku di nos, masha tiki persona detení hende muhé na Boneiru tambe. I loke ku si ta nesesario, pero nan tin un plan, si bo mir'el tambe awor aki, pa un konstrukshon di un prizon nobo na Boneiru i nan a tene debidamente, a duna debidamente atenshon na e aspekto di e separashon, manera señor Hoek a puntra, di e diferente gruponan di meta i asina ei bo por perkurá tambe pa bo redusí risiko den e prizon di sierto grupo pa otro grupo. Tambe loke ta e atenshon spesífiko ta e aspekto di e tratamentu di personanan ku problemanan sikiátriko. I a papia tambe, i esei lo mester amplia riba dje den futuro ku e ministernan si lo mester studia e posibilidat pa e trato mas spesifiká ku men pa sierto gruponan hopi peligroso òf pa gruponan un persona hopi malu ku bisa mi ta trat'el pa un tempu den un otro prizon pasobra ora ei abo no ta bai perkurá pa bo tin e departamento spesifiká ei pa bo tene un persona hopi peligroso i ora ei bo ta bisa e ta wòrdu tení den un otro pais i na momento ku su komportashon ta di tal índole ku bo por huisveste den un prizon ku en keda un prizon manera esun di nos por ta tresele bek. Ke men tur e tipo di diskushonnan aki tabata riba mesa 90% i lo betaalt sigui diskutí riba merkt nan veel den te e veel voor periodo energie. nos dilanti tambe. Door de kracht van Sloop de Crisis kan iedereen honderden euro's besparen. Sinds wij No. Adikto de no ta scherpste un prijzen esei no van ta un kos ku alle awor a papia riba dje consumentencollectieven. spesifikamente na En ningun di e paisnan i e parti di adikshon ta algu ya ku na vários pais e ta e ta wòrdu tratá den un perspektiva di salud ku esepshon di e grupo ku ta adiktonan ku ta kousa hopi problema den kuadro di kriminalidat. Esenan bo por ubiká nan den un prizon, generalmente bo por ubiká nan den un prizon normal, ku esepshon di e personanan ku tin un malesa sikiátriko dominante, osea ora ei lo bo mester ubiká nan den un sentro kaminda ku nan ta den kuido òf den un sekshon speshal di prizon ku nan por haña kuido pa e malesa mental. Pero esei no tabata un eshu di diskushon, esei pa nos si ta klaro un reto grandi. I lo mi invitá bosan tambe, pasobra mi a mira diferente publikashon e dianan aki, spesífikamente dor di un matutino, mi a haña esakinan awor akinan pa lesa, mi tin bisa mi no a lesa nan kompleto, pero akusashonnan basta serio den mi direkshon pa loke ta trata maneho den aspekto di drugshulpverlening, i mi por a kuminsá na bisa djakinan, pero lo mi bai amplia esaki e dia ku ta sigui ku apsolutamente nada ku a wòrdu publiká den e dianan aki over di drugshulpverlening ta bèrdat. I niun di e kosnan ku a wòrdu publiká, si nan ta bèrdat mes, tin nada di ber ku mi persona, pasobra ku mi ta responsabel pa drugshulpverlening e último sinku luna. Lo mi pidi si awor ku un investigashon bai determiná pasobra ta papia di personanan ku lo a kometé aktonan kontra di personanan detení. Ante e aktonan aki, si nan wòrdu kometí bèrdat, nan ta aktonan ku mi ta kere no por bai den un sentro, pero e no a tuma lugá bou di mi responsabilidat i tampoko ta asina ei ku kualkier persona a wòrdu ofresí na mi persona, a wòrdu presentá na mi persona pa wòrdu retirá i no a wòrdu retirá. Tambe lo a wòrdu sugerí ku lo mi persona a nombra un persona òf mas den e departamento di drugshulpverlening, ku esaki lo ta un nombrashon polítiko. Mi por bisa tambe kategórikamente ku esaki ta no ta bèrdat, mi ta sèlfs un mentira i mi ta lamentá ku miembro di prensa Na momento cu ta bay publica e tipo di cosnan aki, no ta tuma contacto cu mi persona pa informa si ta berdad. Pasobra mi ken hende por papia cosnan, pero mi ta kere ta bon si nan por trece prueba pa mustra cu ami a nombra cualkier persona politicamente den institucion. Mi no a nombra ningun hende den ningun institucionnan aki, loke ca keda loke a wordo haci ta cu a prolonga algun contract di personanan cu ta ta traha caba den institucion y esakinan a wordo prolonga riba peticion di esnan cu ta traha y duna guia na institucionnan aki. I no na mi, no dor di mi persona. I i p'esei tambe mi ta haña ta un poko tendensioso na momento ku e personanan aki ta duna impreshon. ku nos lo a nombra hende politikamente pasobra ku un gran kantidat di kontrakt sneleu ku ami sa a terminá algun luna pasá i si e persona aki ta bisa, esnan ku ta responsabel pa e maneho di e institushon ta bisa ku e persona ei a wòrdu nombrá politikamente, Nan mester a retirá e personanan na momento ku nan kontrakt a kaba i no proponé nan un bes mas pa nan wòrdu prolongá. Pasobra ora mi ta bisa ku bo ta tin tur libertat pa bo a para e nombrashonnan ku bo ta bisa ku no ta korekto i bo mes a bendishoná nan dor di proponé nan pa wòrdu nombrá un bes mas pa wòrdu prolongá, anto ora mi ta kere ku bo no tin derecho di papia òf derecho di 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 trese informashon ku bo a trese ku ta inkorekto. Pero en todo kaso mi persona no tabata metí na nombrashon di ningun hende den ningun sentro di detenshon awor akinan. Hopi aña pasá mi ta mi ta responsabel den tempo ei trahando pafó di gobièrnu, den un komishon di gobièrnu i nos a nombra diferente persona, pero ta un grupo basta selektivo e ta ta e tempo ei ku a kuminsá ku henter e aspekto di tratamentu di personanan ku a drenta den e sentro, pero despues di esei ta mi ta mi ta kere nos papia di kasi djes piko aña pasá mi no tabata metí den nombrashon di ningun hende den ningun sentro. Si tin pregunta. Sí señor Dowers, un fenomeno nobo ku nos por a tuma nota na Aruba ta ku detenshonnan ta kai pa motibu ku un persona ta post algu riba Facebook. Kiko ta e te laste leffing ku ta òf kiko ta e motibu ku ta detené nan? Pasobra mi a puntra OM, OM ta ninga di duna mi enig uitleg riba esaki. Bueno, mi ta kere ku Ta OM tòg bo tin ku puntra, pasobra wanneer bo sa esun ku tin monopolio pa detené hende i pa persiguí hende den e pais aki nan ta OM, esun ku por instruí pa detené un hende si e si OM no ke bai over na detenshon di un persona ta Hof i ami komo Minister van Justisia no tin ningun ròl den esaki. Ami no por bisa pa detené señor Weert den e kaso aki. Pasobra ku el hasi kiko ta. Ta solamente si Ministerio Públiko hasi un investigashon i determiná ku tin sufisiente indikashon ku bo a kometé algu kontra di un un akto, kontra di un stipulashon di nos lei, nan bai over na detené bo pa skuchá bo i pa hasi un investigashon. Pensé ta netamente un un responsabilidat di Ministerio Públiko i e tur e tur aspekto ku bo por detené un hende p'e ta stipulá den e Kódigo Penal di Aruba i tur hende Den prinsipio lo por wòrdu detení, pero na momento ku bo wòrdu presentá dilanti un hues independiente, e hues lo determiná si bo a kometé un akto, un infrakshon kontra e lei si òf no i ki kastigo lo mester haña. Pues ami no por bisa bo e rasonnan pakiko Ministerio Públiko ta eskohe pa detené òf no detené kualkier persona den un ningun kaso. Pero den kaso di e minister tòg, sorry, un pregunta tòg. Ayer nos a gabi ta wak un señora ta menasá otro señora ku hende di kachó riba Facebook. Sorry, djabièrnè. Te ku awe, señora e wòrdu detení. Anto, ora ku ta trata algu di gobièrnu, òf hende ku ta afiliá na otro partido òf den kualke oposishon, e ta wòrdu detení di biaha. Awor, tin manera un desbalanse kinan den e sistema di lei, nos ta puntra minister, minister di Hustisia, ta kos ku kisas mester bai evaluá kiko ta pasando òf tin kambio den leinan di hustisia ku nos no sa di dje aki na Aruba. No. Mi ta nògmaals, mi ta dirigí bo na Ministerio Públiko. Mi por duna bo sí un indikashon ku bo tin diferente tipo di delito i esei ta Ministerio Públiko ta determiná ki momento un delito ta de grave ei ke ta nesesario pa bai over na detené un hende. I nògmals, mi no sa kon Ministerio Públiko ta hasi nan investigashonnan i kon nan ta determiná i kon nan ta akumulá nan informashon i sigur loke ta pasa via Facebook, mi no tin un idea kon nan ta hasiel i mi ta kere ku esei ta un un responsabilidat i un pregunta ku bo tin ku dirigí na Ministerio Públiko pa nan duna bo e e indikashon korekto riba esaki. Minister Dowers, si mi a komprondé bo persona bon ultimo biaha ku mi a hasi un pregunta riba Ministerio Públiko ku e ta kai bou di e ministerio ku bo persona E ta kai bou Ministerio di Hustisia. Bou Ministerio di Hustisia. Dus e pregunta aki ta pa bo persona. Bo ta konfirmá e ora ei ku tin un Facebook, un departamento ku yama Facebook Police na Aruba pasobra e ta frappante manera señor Hoek ta bisa ku un señora so menasa ta menasa. Sea mi menasa bo via Facebook personal, via karta, telefòn, sms, whatever, WhatsApp, menasa ta menasa. Mi por komprondé for di señor Hoek un señora òf un persona ta menasá un otro ku morto pa motibu di kachó i señora Henriquez den e kaso aki a post algu over di kima ku esakinan i el a wòrdu detení. Anto e mi ta puntra, bo tin un departamento ku nos nos por yam'é Facebook Police na Aruba? No. Bo no tin un departamento ku yama Facebook Police pasobra tur departamento ku tin. ta kai bou responsabilidat di Minister di Hustisia i mi konosé tur departamento. No tin un departamento ku yama Facebook Police, nos tin un departamento ku yama Kuerpo Polisial, nos tin un departamento ku yama Landsrecherche i Kuerpo Polisial ta konsistí di diferente tim ku ta hasi investigashon, pero e dos timnan ku nos tin òf e dos kuerponan ku nos tin ta e kuerponan aki ku ta hasi investigashon independiente bou di responsabilidat di Ministerio Públiko. Dus e personanan aki Nan tarea ta exclusivamente monitorea Facebook, dus nan ta sinta binticuatro ora monitorea Facebook y wak ken ta menasa den No, direccion di m'a gobierno. bisa bo rato ey cu nos no tin un departamento di Facebook Police, nos tin un cuerpo policial y m'a bisa bo nos tin un landsrecherche. Nan ta esnan cu ta haci investigacion bay responsabilidad di Ministerio Publico. I esnan leu ku ami sa, no tin ningun otro organisashon ku ta hasi investigashon. Klaro bo tin un un RST ku ta hasi ku ta investigá tambe, pero ta investigá e kasonan ku ta drenta na kuerpo polisial. Ke men no ta asina ei ku tin un otro organisashon den momento aki ku lo por òf ku ta monitor. Ministerio Públiko ta responsabel pa tur investigashon ku tuma lugá i tur detenshon i p'esei mi ta supliká bo un bes mas ku si bo ke mas informashon riba e tópiko aki bo kombersá ku Ministerio Públiko pasobra nan por duna bo en detayes Kiko ta nan rasonnan pa, den kualkier kaso ku nan disidí, sea di persiguí òf no persiguí un hende, nan ta esun ku ta duna bo e informashon. Pero, señor Dowers, permití dispensá mi insistensia. Bo persona komo Minister di Hustisia ta esun ku ta na kabes di tur, bo ta e overkoepelend orgaan, laga mi yam'é asina. E ta p'esei pregunta ta bini pa bo persona. Dus, si e departamento òf e funshonario òf komo ke yam'é t'ei, bo persona ta supos di sa esaki. P'esei e pregunta na bo persona. No, p'esei mi a kontestá bo. E persona òf e hendenan aki ta sinta bintikuater ora riba Facebook i monitoriá tur loke ku ta bini komo menasa kontra di gobièrnu pasobra tur e detenshonnan a wòrdu hasí di personanan ku di un òf otro forma a indiká òf ekspresá algu den direkshon di gobièrnu. Anto mi pregunta ta, e persona aki ta sinta monitoriá eksklusivamente Contra gobierno, pasobra señor Hoek mi colega ta menciona un menasa cu ta tin djabièrnè riba Facebook y niun detencion a cay. Nan ta trahando selectief. Minister Dowers, bo persona e unico cu por contesta e pregunta aki. Señor Weert, bo ta sugeri cu tin un persona, mi a bisa bo cu no ta e caso, cu no tin un departamento, bo a bahera un persona cu lo ta monitorea. Nogmaals, esun cu ta responsabel pa investigacion di tur kaso ku ta wòrdu konsiderá kastigabel na e pais bo ta Ministerio Públiko. Bo mester dirigí bo mes na dje, pasobra ami no por bisa bo ku tin un persona ku ta hasi investigashon ni kon e persona ta hasi investigashon. Tampoko mi por bisa bo kiko ta e rason di Ministerio Públiko di disidí pa persiguí òf no persiguí un hende. Esei ta un responsabilidat outónomo di Ministerio Públiko. Nan ta disidí ki momento nan ta nesesario pa bai over na un investigashon òf pa detené kualkier persona den kuadro di nos leinan. Pasobra Ministerio Públiko tampoko por detené persona mester ku nan ta haña ta bon si leinan ta permití esei. Lei ta stipulá ki momento bo por detené un hende i Ministerio Públiko ta hasi uso di e responsabilidat ku nan tin konforme lei. Kimen mi no ke pa bo sugerí kinan òf hinka palabra den mi boka ku ami lo ta bisa ku tin un hende òf ku tin mas hende i tampoko ta esei. Mi ta kere ta hopi importante pa bo realisá ku Ministerio Públiko ta duna kuenta na di kada detenshon ku nan hasi. Pasobra masha hopi detenshon ta wòrdu hasi Ku segun mi, abo no ta na altura di dje, mi tampoko no ta altura di dje, pasobra mi no sa ken tur a ni ta wòrdu detení pa pa menasa. I loke ku ta pasa de bes en kuando ora ku detené sierto hende ta bira un high profile case, ta bisa dikon a detené e persona aki si i otro no. Pero hopi bes nan ta detené masha hopi hende ku a nos nunka ta ni tende di dje, pasobra e no ta interesante por ta pa nos. Hecho ta ku na e e dos detenshonnan ku a kai ongeveer un luna pasá, Nos a haña konfirmashon for di Ministerio Públiko mes ku nan a haña informashon for di Veiligheidsdienst. Veiligheidsdienst ta kai bou di Minister di Hustisia? Veiligheidsdienst ta kai bou di Ministerio di Asuntunan General i Minister di Hustisia ta responsabel for un parti pa Veiligheidsdienst su funshonamentu tambe. Señor Dowers, mi ke hasi un petishon públiko na bo persona, pero den mi mes rosea mi ta demandá Un entrevista ku Ministerio Públiko ku ta kai bou di bo responsabilidat, señor Dowers, pa motibu ku mi a pidi un entrevista ku Ministerio Públiko i nan a ninga mi e entrevista aki. Dus bij deze públikamente mi ta demandá, eksigí serka bo persona pa Ministerio Públiko duna nos e entrevista aki sea den un forma di individual òf Un press conference pa nos por haña claridad riba e cos aki pasobra prensa ta buscando e informacion pa informa e comunidad di kico ta. Nos bisa e risiconan cu bo ta core. Ya, mi ta kere ku, ya, demandá si ku mi no ta e palabra korekto, eksigí, bo ta eksigí, mi ta kere tòg dirigí bo bèk na Ministerio Públiko, nan tin un departamento di informashon i mi ta sigur ku nan lo ta dispuesto pa duna informashon tambe general, mi no sa si nan lo ke duna por ta den e fase aki informashon di ningun kaso koriente, pero nan ta duna informashon mi ta kere general over di kiko tur rason pa bo detené si òf no, mi ta kere bo por puntra esei i mi ta kere tambe ku Lo ta bon e aspecto di informacion na hende, pasobra mi ta ripara cu tin hopi hende y y ami mes ta riba Facebook diferente bes, mi ta mira hopi hende ta escoge pa manda diferente menasa den direccion di hopi hende. Mi no ta kere cu tur ora ni Ministerio Publico ni niun hende ta na altura di esey, mi ta kere si cu tin momentonan cu bo ta core risico na momento cu bo haciele bo bo bisa un gewoonte, ya cu bo cu bo por haña bo den problema. Awor, ami, mi kustumber ta di papia ku habrí ku tur hende, komuniká i no manda menasa den direkshon niun hende pasobra mi no ta kere ku esei ta bon pa ningun sosiedat. Pero nos ta mira ku tin hende no solamente via Facebook, tin hende ta hasiel e personal, tin hende ta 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 bai over na usa tambe violensia kontra hende. Esei ta un tendensia mi ta haña negativo den sosiedat aki i mi ta kere ta responsabilidat di Ministerio Públiko pa aktua kontra kada un kaso ku nan ta bisa tin sufisiente supstansia pa nan por aktua kontra dje. Lamentablemente nos sosiedat ta bai den un direkshon mi ta bisa e no ta positivo pasobra ku Tin hopi forma ku nos por komuniká ku otro sin tin mester di yega na ekstremonan asina ei. Thank you. Ami ta bai sigui den Staten na e momento akinan. Mi ta gradisí boso boso presensia i te na un otro okashon. Okay. Alright, bon dia. Tur hende ta kla? Of nos ta wara un ratu? Yes? Ok. Bon dia, miembro di prensa, bon siman. Awe mi kier a kuminsá na duna un briefing kòrtiku riba nos bishita di trabou na Kòrsou en konekshon ku e justisiële vierpartijoverleg. Esaki ta e reunion kaminda tur e ministernan di Hustisia di Reino ta bini huntu pa palabrá diferente tema di interes pa Reino i tambe kòrtiku lo mi bai riba e bishita na Boneiru. Na promé lugá mi ta kere ta importante pa bisa ku e reunion di Justisiële Vierpartijoverleg a bai den un hopi bon ambiente. Bosnan por wòrdu informá kinan ku nos a logra den un tempu rèkòrt di mas o ménos dos ora i mei. Nos a logra di a pasa riba tur e agenda y despues di esey a logra tambe na firma e besluitenlijst cu awe lo mi duna bosnan tog un par di punto cu a keda trata eynan. Importante ta pa bisa cu e presupuesto di Hof a keda aproba y esey a keda palabra tambe cu lo informa Hof di esaki y cu lo informa Hof tambe riba un procedura special cu lo hiba den añanan cu ta sigui nos dilanti pa loke ta trata e presupuesto di Hof. E presupuesto di Recherche Samenwerkingsdienst, RST, i e presupuesto tambe a keda aprobá. Tambe a trata diferente tópiko di interes, entre otro, un di nan a wòrdu firmá ta dos dos areglo ku nos yama e Onderlinge Regeling Detentiecapaciteit. Wanneer bo san sa nos tin e posibilidat den Reino pa bo por, na momento ku bo tin problema di kapasidat ku bo detenidonan, ku bo por hasi uso di otro Instansianan den Reino ku tin kapasidat na e momento ei. Asina ta e kaso ku anos na Aruba regularmente tin hendenan detení di Boneiru i tambe nos ta tin hende di Kòrsou detení i tambe e posibilidat ei ta pa nos detenidonan bai na otro partinan di Reino. I loke a keda palabrá awor akinan ful un prosedura bou di kua esaki ta tuma lugá. E proseduranan aki a keda firmá dor di e kuater ministernan i lo keda publiká tambe den e staats den e staatscourantnan E publicatieblad na diferente paisnan y esey lo bira tambe e guia pa bo por laga un hende permanece den un otro prison durante su estadia den prison na cualke pais. E punto di salida ta cu un persona asina ey lo permanece pa un periodo di seis luna den un otro prison y si ta necesario por prolonga esaki segun cu ta necesario den palabracion entre ministernan di husticia. Tambe a keda palabra cu e personanan cu ta haci un escogencia pa permanesé den un prison na un otro pais pa motibu ku nan ta mas nan famia por ehèmpel ta biba den e parti ei di Reino, a keda palabrá den pasado tabata ku bo mester a biba sinku aña bo mes den e pais ei promé ku bo a keda detení, awor aki esei ta tres aña i asina e un persona ku por ehèmpel a wòrdu detení i esei ta pasa regularmente trafikando kualke material ilegal drentando un otro parti di Reino ku lo pon e posibilidat tambe pa sinta su kastigo na e parti di Reino ku e ta bini for di dje i mi ta sigur ku Nos lo hasi uso di esaki, pero lo tin mas parti di Reino ku lo hasi uso di esaki tambe. Otro puntonan ku a bini den diskushon tabata e komishon ku mester wòrdu nombrá pa evaluashon di Hof. Manera boso nan sa e Hof, e Rijkswet di Hof, e Hof a keda introdusí despues di dies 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 i asina ei a bin un konstelashon nobo kaminda ku Hof ta funshoná den bo bisa independiente, wèliswar bou di responsabilidat di Minister di Hustisia. Minister di Hustisia ta responsabel pa nan presupuesto tambe i a keda palabrá den e Rijkswet ku a lanta Hof kuné e tempu aya ku lo mester bin un komishon pa evaluá e funshonamentu di Hof despues di e promé periodo ku e ta funshoná. Esei ta yegando e momento i nos a keda tambe na un akuerdo ku lo bini un presidium, lo bini dos persona ku lo forma parti di e presidium aki ku lo bai ta e voorzittersnan bo bisa di e komishon i lo tin diferente miembro di kada pais den e komishon i tambe a keda palabrá ku lo tin un grupo di trabou spesífiko ku lo hasi investigashon inhoudelijk na nòmber di e presidium i e miembronan di e diferente komishonnan. Esaki lo bai Rijksministerraad segun mi den e siguiente tratamentu i e ora ei lo keda aprobá i despues ku esei tuma lugá nos lo por informá tambe prensa ken ta e nòmbernan di e personanan ku a keda aprobá den e presidium i tambe den e komishonnan pa loke ta trata e evaluashon di Hof den nos Reino. Pero e tempu e no kere ku kada isla ta haya nan mesun hof of despues di e dies dies dies? No, loke a keda palabrá na dies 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 ku ta bini un organisashon ku ta yama hof di tur e diferente islanan i esei a tuma lugá, esei ta bay Rijkswet ingesteld i loke ta den mesun Rijkswet ei stipulá ta ku kada un di e paisnan lo kontribuí na evaluashon di e funshonamentu di e hof aki komo un organisashon. Bo tin na kada pais su mesun organisashon di hof, pero hof tin un direktiva, anto e direktiva ei ta responsabel pa e maneho di Hof y ta responsabilisa tambe na e Ministerio di Husticia. Nan ta presenta tambe e presupuesto na e Ministerio di Husticia y e jaarrekeningennan na Ministerio di Husticia despues esaki keda cla. Ke men e ta un organisacion riba su mes, pero tur tur pais ta forma parti di e organisacion aki. Esei a keda palabrá dies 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 y esei ta bay wordo evalua awor akinan con esaki a funciona. Mi tin cu bisa cu, sorry? No, e directiva su sede ta Tur pais tin un representante den e sede. Awor aki nan ta asina ku e presidente di e Hof su Raad van Beheer ta di Aruba i tur otro parti tin un representante pero e lo por ta di un otro parti tambe. Hulanda tin un representante, Sint Maarten, Kòrsou i Aruba. I Aruba ta e voorzitter pero nan ta reuni riba diferente na diferente parti di Reino meskos ku e ministernan di hustisia tambe ta reuni kada seis luna riba diferente parti di Reino. Tambe Pa loke ta trata e un otro aspekto ku a bini padilanti ta e komishon ku mester wòrdu instalá, instituí. Esei a keda palabrá ku dentro di masha kòrtiku lo keda lo keda kla ku esaki. Tin un komishon spesífiko ku ta wòrdu nombrá den Reino kaminda ku i prinsipalmente e parti aki di Reino kaminda ku nos regularmente lo haña feedback for e komishon aki ku ta un komishon ku lo bai evaluá e kondishon di nos prisonnan. Ke men antes bo ta tin un profesor ku un persona ta bini for di Hulanda. I awor aki e ta bai wòrdu tuma over dor di e grupo di un grupo di trabou den e region mes i nan lo pasa e diferente prisonnan. Nos ta trahando awor aki nan riba formashon di e komishon i ta palabrá ku e siman aki esei lo tuma lugá i despues ku esei ta kla nos lo bai over na traha e kriterionan bou di kua e diferente prisonnan lo keda evaluá òf monitoreá regularmente i e informashon ei nos ke palabrá tambe lo bai pa e minister pero tambe e lo bai pa e diferente parlamentonan, pasobra ku tin e momento ki ta asina ei ku kada bes ku tin un evaluashon e informashon ta bai pa Tweede Kamer, e informashon no ta bai pa nos mesun parlamentonan i nos ta kere ku e ta na su lugá pa e bai na e parlamentonan i e parlamentonan tambe asina ei por funshoná i ehersé nan trabou pa loke ta trata e kòntròl demokratiko di e diferente paisnan. Tur e paisnan ku eksepshon di Hulanda tin problema ku nan prison. Un menos ku otro na Boneiru. I mi ta pasa e ora di bia tambe na bishita pa Boneiru e ora. Na Boneiru bo ta mira ku nan a traha un prison temporal. Nan a pone esaki den luga despues di dies dies dies. Masha lihe mes e ta un prison konsistente di prinsipalmente containers. Praktikamente ful e prison ta konstrui di container. I mi tin ku bisa ku e ta funshoná di un forma sumamente efektivo. E nan tin e prison di tal moda ingedeeld ku bo tin unidatnan hopi chikitu i esei ta buta un trankilidat enormemente grandi den e prison. Kmé no ta e prison di mas luhoso, no ta e prison bo bisa di mas mihó konstruí ku bo pensa, pero e e forma ku e ta poní ya e no ta e no ta fásil si pa un detenido hasi muchu daño na e e E containernan pasobra nan ta di metal, nan ta bon protegi, men bo no por haci mucho daño na dje, pero tur hende ta wordo ubica den un forma, toch mi ta bisa, decente y cu esaki tin tambe un efecto sumamente positivo pa loke ta trata e trankilidad den e institucion aki. Pa loke ta trata. E Sint Maarten i Kòrsou, bo sa nan nos tur tin nos retonan. Sint Maarten ta bezig pa bai renobá nan prizon i na Aruba tambe nos tin e komishon instituí ku m'a informá bosnan di dje ku lo bai traha na e parti di remodelashon i rekonstrukshon di e prizon. Esei na momento ku esei tuma lugá e ta bai tambe den un forma kaminda ku bo ta bai redusí e kantidat di personanan ku por ta huntu riba un sierto momento pa asina ei bo eliminá tambe e kantidat di risiko òf minimalisá e risiko ku bo ta kore den direkshon zowel di nan mes i den direkshon di e personal ku ta traha den e institushon. Ke mensaki ta keda un reto pa tur e partinan di Reino den añanan ku ta bini i mi ta sigur ku tur parti di Reino nan ta hasiendo esfuersonan sumamente grandi pa logra ku e kondishonnan den e prisonnan ta mihó, pero e no ta un di e retonan mas fásil pasobra ku ora bo papia di renobashon di prizon si bo mira tambe na momento ku un un anekdot òf un un stipulashon den un di e bukinan ku bo a mira di e prizon na Boneiru ta ku esunnan ora ku nan mester a konstruí e prizon loke ku nan ta bisa nan ta preferá konstruí un skol. Esei ta un di e retonan ku bo ta keda konfrontá bo kuné kada bes ku bo bisa bo sa kiko mi ke hasi algu na prizon ku hopi hende ta bisa no bo sa mihó bo in keda den algu otro. Pero mi ta kere ku nos yega na un punto si awor aki ku lo mester hasi algu pasobra ku e kritikanan tòg ta basta pisá i e kondishonnan ta no optimal den e diferente prizonnan. Minister, papia tambe riba e parti maneho di prizon pa loke ta trata hobennan, hendenan agresivo, Hende stranhero debido e kaso i parti muhé tur esaki damas nan tur esaki wak papia? Sí, sí. Awor papia riba tur e kondishonnan di maneho di prizon tambe. E persona di pafó no ta forma un un doelgroep òf un grupo di interes òf di meta spesífiko ora ta trata di prizon. Loke si bo por, si bo escoge pa tene bo bo personanan cu ta den vreemdelingendetentie, dus personanan cu ta ilegal, pero nan no ta comete un acto castigabel, como no ta un situacion deseabel bo tene nan na un prizon, pero si lo bo bisti pa pone nan riba e mesun complex cu bo tin personanan deteni den cuadro di strafrecht, lo bo tin cu pone nan den un regimen completamente diferente. Esey ta un cos cu tur hende ta di acuerdo cune. Loke cu bo a mira por ehempel na Boneiro, y cu mi ta kere ta un idea sumamente bon tambe, nos a papia riba esaki tambe akinan, De echo ku nan a pone e sentro di detenshon di den e voorarrest e promé dianan, dus e cellencomplex ku tene wari polisnan, nan a pone nan tambe na e prizon. Pasobra e ora ei bo tin tur kos bou di un regimen di guia i maneho i e ora ei bo tin ménos gasto pasobra na kada pòst ku bo tin, un polisiepost ku bo tin personanan detení, si ta un òf e kapasidat di sèlnan ta kompletamente okupá, bo tin ku mantené un sierto kantidat di atenshon pa e sèla kompleks aki, siendo ku si bo ubik'é sentral, bo ta redusí bo kostonan i bo efisiensia i bo siguridat di un forma bastante signifikante. Por esei ta un kos mi ta kere si ku ta lo bira un punto di diskushon tambe na momento ku nos ta rekonstruí e prizon nobo òf e polisiebirou nobo ku mester wòrdu konstruí tambe dentro di poko pa Oranjestad. Di otro banda, Pa loke ta trata e regimen di hende muhé, bo ta mira e komparabel ku di nos, masha tiki persona detení hende muhé na Boneiru tambe, i loke ku si ta nesesario, pero nan tin un plan, si bo mira ele tambe awor aki pa un konstrukshon di un prizon nobo na Boneiru i nan a tene debidamente, a duna debidamente atenshon na e aspekto di e separashon, manera señor Hoek a puntra, di e diferente gruponan. Di meta i asina ei bo por percura tambe pa bo reduci risico den e prizon di cierto grupo pa otro grupo. Tambe loke ta e atencion specifico ta e aspecto di e tratamento di personanan cu problemanan psichiatrico i a papia tambe i esey lo mester amplia riba dje den futuro cu e ministernan si lo mester studia e posibilidad pa e trato mas specifica Ke men pa sierto gruponan hopi peligroso of pa gruponan un persona hopi malo bo bisa mi ta trat'ele pa un tempo den un otro prizon pasobra ora ei abo no ta bai percura pa bo tin e departamento specifica ei pa bo tene un persona hopi peligroso e ora ei bo ta bisa e ta worde teni den un otro pais y na momento cu su comportacion ta di tal indole cu bo por huisveste den un prizon o hinke den un prizon manera esun di nos bo ta trecele bek. Ke men tur e tipo di discusionnan aki tabata riba mesa y lo sigui discuti riba nan den e periodo nos dilanti tambe. Sabe e parti di e adictonan si esaki lo worde combina den prizon tambe? No. Adicto no ta un, esey no ta un cos cu awor a papia riba dje specificamente na ningun di e paisnan y e parti di adiccion ta algo ya cu na varios pais e ta e ta worde trata den un perspectiva di salud cu excepcion di e grupo cu ta adictonan cu ta causa hopi problema den cuadro di criminalidad. Eseynan bo por ubica nan den un prizon. Generalmente bo por rekomendá den un prizon normal, ku eksepshon di e personanan ku tin un malesa sikiátriko dominante. Pasobra e ora ei lo bo mester ubiká nan den un sentro kaminda ku nan ta haña kuido òf den un sekshon speshal di prizon ku nan por haña kuido pa e malesa mental. Pero esei no tabata un eshu di diskushon, esei pa nos sí ta klaro un reto grandi. I lo mi invitá bosan tambe, pasobra mi a mira diferente publikashon e dianan aki, spesífikamente dor di un matutino, mi a haña esakinan awor akinan pa lesa, mi tin bisa mi no a lesa nan kompleto, pero akusashonnan basta serio den mi direkshon pa loke ta trata maneho den aspekto di drugshulpverlening i mi por a kuminsá na bisa djakinan, pero lo mi bai amplia esaki e dia ku ta sigui ku apsolutamente nada ku a wòrdu publiká den e dianan aki over di drugshulpverlening ta bèrdat. I niun di e kosnan ku wòrdu publiká, si nan ta bèrdat mes, tin nada di ber ku mi persona, pasobra ku mi ta responsabel pa drugshulpverlening e último sinku luna. Lo mi pidi si awor ku un investigashon bai determiná pasobra ta papia di personanan ku lo a kometé aktonan kontra di personanan detení. Ante e aktonan aki, si nan wòrdu kometí bèrdat, nan ta aktonan ku mi ta kere no por bai den un sentro, pero e no a tuma lugá bou di mi responsabilidat i tampoko ta asina ei ku kualkier persona a wòrdu ofresí na mi persona, a wòrdu presentá na mi persona pa wòrdu retirá i no a wòrdu retirá. Tambe lo a wòrdu sugerí ku lo mi persona a nombra un persona òf mas den e departamento di drugshulpverlening, ku esaki lo ta un nombrashon polítiko. Mi por bisa tambe kategórikamente ku esaki ta no ta bèrdat, mi ta sèlfs un mentira i mi ta lamentá ku miembro di prensa Na momento cu ta bay publica e tipo di cosnan aki, no ta tuma contacto cu mi persona pa informa si ta berdad. Pasobra mi ken hende por papia cosnan, pero mi ta kere ta bon si nan por trece prueba pa mustra cu ami a nombra cualkier persona politicamente den institucion. Mi no a nombra ningun hende den ningun institucionnan aki, loke ca keda loke a wordo haci ta cu a prolonga algun contract di personanan cu ta ta traha caba den institucion y esakinan a wordo prolonga riba peticion di esnan cu ta traha y duna guia na e institucionnan aki. I no na mi, no dor di mi persona. I i p'esei tambe mi ta haña ta un poko tendensioso na momento ku e personanan aki ta duna impreshon ku nos lo a nombra hende politikamente pasobra ku un gran kantidat di kontrakt sneleu ku ami sa a terminá algun luna pasá. I si e personanan aki ta bisa, esnan ku ta responsabel pa e maneho di e institushon ta bisa ku e persona ei a wòrdu nombrá politikamente, Nan mester a retirá e personanan na momento ku nan kontrakt a kaba i no proponé nan un bes mas pa nan wòrdu prolongá. Pasobra ora mi ta bisa ku bo ta tin tur libertat pa bo a para e nombrashonnan ku bo ta bisa ku no ta korekto i bo mes a bendishoná nan dor di proponé nan pa wòrdu nombrá un bes mas pa wòrdu prolongá, anto ora mi ta kere ku bo no tin derecho di papia òf derecho di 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 trese informashon ku bo a trese ku ta inkorekto. Pero en todo kaso mi persona no tabata metí na nombrashon di ningun hende den ningun sentro di detenshon awor akinan. Hopi aña pasá mi ta mi ta responsabel den tempo e trahando pafó di gobierno, den un comision di gobierno y nos a nombra diferente persona, pero ta un grupo basta selectivo e ta ta e tempo ey cu a cuminsa cu henter e aspecto di tratamento di personanan cu a drenta den e centro, pero despues di esey ta mi ta mi ta kere nos papia di casi djes pico aña pasa mi no tabata meti den nombracion di ningun hende den ningun centro. Si tin pregunta. Si señor Dowers, un fenomeno Nobo nos por a tuma nota na Aruba ta ku detenshonnan ta kai pa motibu ku un persona ta post algu riba Facebook. Kiko ta e telastelegging ku ta òf kiko ta e motibu ku ta detené nan? Pasobra mi a puntra OM, OM ta ninga di duna mi enig uitleg riba esaki. Bueno, mi ta kere ku Ta OM tòg bo tin ku puntra, pasobra wanneer bo sa esun ku tin monopolio pa detené hende i pa persiguí hende den e pais aki nan ta OM, esun ku por instruí pa detené un hende si e si OM no ke bai over na detenshon di un persona ta Hof i ami komo minister van Justisia no tin ningun ròl den esaki. Ami no por bisa pa detené señor Weert den e kaso aki. Pasobra ku el hasi kiko ta. Ta solamente si Ministerio Públiko hasi un investigashon i determiná ku tin sufisiente indikashon ku bo a kometé algu kontra di un un akto, kontra di un stipulashon di nos lei, nan bai over na detené bo pa skuchá bo i pa hasi un investigashon. Pensé ta netamente un un responsabilidat di Ministerio Públiko i e tur e tur aspekto ku bo por detené un hende p'e ta stipulá den e Kódigo Penal di Aruba i tur hende Den prinsipio lo por wòrdu detení, pero na momento ku bo wòrdu presentá dilanti un hues independiente, e hues lo determiná si bo a kometé un akto, un infrakshon kontra e lei si òf no i ki kastigo lo mester haña. Pues ami no por bisa bo e rasonnan pakiko Ministerio Públiko ta eskohe pa detené òf no detené kualkier persona den un ningun kaso. Pero den kaso di minister Tommy, sorry, un pregunta tòg. Ayer nos a gabi ta wak un señora ta menasá otro señora ku hende di kachó riba Facebook. Sorry, djabièrnè. Te ku awe, señora ei wòrdu detení. Anto, ora ku ta trata algu di gobièrnu òf hende ku ta afiliá na otro partido òf den kualke oposishon. E ta deteni di biaha. Awor, tin manera un desbalanse kinan den e sistema di ley, nos ta puntra minister, minister di Husticia, ta cos cu kisas mester bay evalua kico ta pasando of tin cambio den leynan di husticia cu nos no sa di dje aki na Aruba. No. Mi ta nogmaals, mi ta dirigi bo na Ministerio Publico. Mi por da bo si un indicacion cu bo tin diferente tipo di delito y esey ta Ministerio Publico ta determina ki momento un delito ta de grave ey ke ta necesario pa bay over na detene un hende. Y nogmaals, mi no sa con Ministerio Publico ta haci nan investigacionnan y con nan ta determina y con nan ta acumula nan informacion y sigur loke ta pasa via Facebook, mi no tin un idea con nan ta haciele y mi ta kere cu esey ta un un responsabilidad y un pregunta cu bo tin cu dirigi na Ministerio Publico pa nan duna bo e indicacion corecto riba esaki. Minister Dowers, si mi a comprende bo persona bon ultimo biaha cu mi a haci un pregunta riba Ministerio Publico, Ku e ta kai bou di e ministerio ku bo persona E ta kai bou Ministerio di Hustisia. Bou Ministerio di Hustisia. Dus e pregunta ki ta pa bo persona, Bo ta konfirmá e ora ei ku tin un Facebook, un departamento ku yama Facebook Police na Aruba? Pasobra e ta frappante manera señor Hoek ta bisa ku un señora, so menasa ta menasa. Sea mi menasá bo via Facebook personal, via karta, telefòn, sms, whatever, WhatsApp. Menasa ta menasa. Mi por komprondé for di señor Hoek, un señora òf un persona ta menasá un otro ku morto pa motibu di kachó, i señora Henriquez den e kaso aki a post algu over di kima ku esakinan i el a wòrdu detení. Anto e mi ta puntra, bo tin un departamento ku nos nos por yam'é Facebook Police na Aruba? No. Bo no tin un departamento ku yama Facebook Police pasobra tur departamento ku tin Ta kai bo responsabilidat di Minister di Hustisia i mi konosé tur departamento. No tin un departamento ku yama Facebook Police, nos tin un departamento ku yama Kuerpo Polisial, nos tin un departamento ku yama Landsrecherche i Kuerpo Polisial ta konsistí di diferente tim ku ta hasi investigashon, pero e e dos timnan ku nos tin òf e dos kuerponan ku nos tin ta e kuerponan aki ku ta hasi investigashon independiente bou di responsabilidat di Ministerio Públiko. Dus e personanan aki Nan tarea ta exclusivamente monitorea Facebook, dus nan ta sinta binticuatro ora monitorea Facebook y wak ken ta menasa den No, direccion di m'a gobierno. bisa bo rato ey cu nos no tin un departamento di Facebook Police, nos tin un cuerpo policial y m'a bisa bo nos tin un landsrecherche. Nan ta esnan cu ta haci investigacion bay responsabilidad di Ministerio Publico y esnan leu cu ami sa no tin ningun otro organisacion cu ta haci investigacion. Claro bo tin un un RST cu ta haci cu ta investiga tambe pero ta investiga E kasonan ku ta drenta na kuerpo polisial. Ke men no ta asina ei ku tin un otro organisashon den momento aki ku lo por òf ku ta monitor. Ministerio Públiko ta responsabel pa tur investigashon ku tuma lugá i tur detenshon i p'esei mi ta supliká bo un bes mas ku si bo ke mas informashon riba e tópiko aki bo kombersá ku Ministerio Públiko pasobra nan por duna bo en detayes kiko ta nan rasonnan pa den kualkier kaso ku nan disidí sea di persiguí òf no persiguí un hende nan ta esun ku ta duna bo e informashon. Pero, señor Dowers, permití dispensá mi insistencia. Bo persona como Minister di Husticia ta esun cu ta na cabes di tur, bo ta e overkoepeld orgaan na mi yam'é asina. E ta p'esei pregunta ta bini pa bo persona. Dus, si e departamento of e funcionario of como ke yam'é t'ei, bo persona ta suppose di sa esaki. Ta p'esei e pregunta na bo persona. No, e p'esei mi a contestá bo. E persona of e hendenan aki ta sinta binticuatro ora riba Facebook y monitorea tur loke cu ta bini como menasa contra di gobierno pasobra tur e detencionnan a wordo haci di personanan cu di un of otro forma a indica of expresa algo den direccion di gobierno. Anto mi pregunta ta, e persona aki ta sinta monitorea exclusivamente contra gobierno? Pasobra señor Hoek mi colega ta menciona Un menasa ku ta tin djabièrnè riba Facebook i niun detenshon a kai. Nan ta trahando selektief. Minister Dowers, bo persona e úniko ku por kontestá e pregunta aki. Señor Weert, bo ta sugerí ku tin un persona, mi a bisa bo ku no ta e kaso, ku no tin un departamento, bo a bahera un persona ku lo ta monitoreá. Nogmals, esun ta responsabel pa investigashon di tur kaso ku ta wòrdu konsiderá kastigabel na e pais bo ta Ministerio Públiko. Bo mester dirigí bo mes na dje, pasobra ami no por bisa bo ku tin un persona ku ta hasi investigashon ni kon e persona ta hasi investigashon. Tampoko mi por bisa bo kiko ta e rason di Ministerio Públiko di disidí pa persiguí òf no persiguí un hende. Esei ta un responsabilidat outónomo di Ministerio Públiko. Nan ta disidí ki momento nan ta e nesesario pa bai over na un investigashon òf pa detené kualkier persona den. kuadro di nos leinan. Pasobra Ministerio Públiko tampoko por detené persona mester ku nan ta haña ta bon si leinan ta permití esei. Lei ta stipulá ki momento bo por detené un hende i Ministerio Públiko ta hasi uso di e responsabilidat ku nan tin konforme lei. Kimen mi no ke pa bo sugerí kinan òf hinka palabra den mi boka ku ami lo ta bisa ku tin un hende òf ku tin mas hende i tampoko ta esei. Mi ta kere ta hopi importante pa bo realisá ku Ministerio Públiko ta duna kuenta na di kada detenshon ku nan hasi. Pasobra masha hopi detenshon ta wòrdu hasi ku segun mi abo no ta na altura di dje, mi tampoko no ta altura di dje, pasobra mi no sa ken tur a ni ta wòrdu detení pa pa menasa i loke ku ta pasa de bes en kuando ora ku detené sierto hende ta bira un high profile case ta bisa dikon a detené e persona aki si i otro no, pero hopi bes nan ta detené masha hopi hende ku a nos nunka ta ni tende di dje pasobra e no ta interesante por ta pa nos. Hecho ta ku na e e dos edishonnan ku a kai ongeveer un luna pasá nos a haña konfirmashon for di Ministerio Públiko mes ku nan a haña informashon for di Veiligheidsdienst. Veiligheidsdienst a kai bou di Minister di Hustisia? Veiligheidsdienst a kai bou di Ministerio di Asuntunan General i Minister di Hustisia ta responsabel for un parti pa Veiligheidsdienst su funshonamentu tambe. Señor Dowers, mi ke hasi un petishon públiko na bo persona, pero den e mes rosea mi ta demandá un entrevista ku Ministerio Públiko ku ta kai bou di bo responsabilidat, señor Dowers, pa motibu ku mi a pidi un entrevista ku Ministerio Públiko i nan a ninga mi e entrevista aki. Dus bij deze públikamente mi ta demandá, eksigí serka bo persona pa Ministerio Públiko duna nos e entrevista aki sea den un forma di individual òf un press conference pa nos por haña klaridat riba e kos aki pasobra prensa ta buskando e informashon pa informá e komunidat di kiko ta nos bisa e risikonan ku bo ta kore. Ya, mi ta kere ku, ya, demandá si ku mi no ta e palabra korekto, eksigí, bo ta eksigí, Mi ta kier tòg dirigí bo bèk na Ministerio Públiko nan tin un departamento di informashon i mi ta sigur ku nan lo ta dispuesto pa duna informashon tambe general. Mi no sa si nan lo ke duna por ta den e fase aki informashon di ningun kaso koriente pero nan ta duna informashon mi ta kere general over di kiko tur rason pa bo detenué si òf no. Mi ta kere bo por puntra esei i mi ta kere tambe ku lo ta bon e aspekto di informashon na hende pasobra mi ta ripará ku tin hopi hende i mi i ami mes ta riba Facebook diferente bes mi ta mira hopi hende ta eskohé pa manda diferente menasa den direkshon di hopi hende. Mi no ta kere ku tur ora ni Ministerio Públiko ni niun hende ta na altura di esei. Mi ta kere sí ku tin momentonan ku bo ta kore risiko na momento ku bo hasiel e bo bo mi bisa un gewoonte ya ku bo ku bo por haña bo den problema. Awor ami, mi kustumber ta di papia ku habrí ku tur hende, komuniká i no manda menasa den direkshon niun hende pasobra mi no ta kere ku esei ta bon pa ningun sosiedat. Pero nos ta mira ku tin hende no solamente via Facebook, tin hende ta hasiel e personal, tin hende ta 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 bai over na usa tambe violensia kontra hende. Esei ta un tendensia mi ta haña negativo den sosiedat aki i mi ta kere ta responsabilidat di Ministerio Públiko pa aktua kontra kada un kaso ku nan ta bisa tin sufisiente supstansia pa nan por aktua kontra dje. Lamentablemente nos sosiedat ta bai den un direkshon mi ta bisa e no ta positivo pasobra ku Tin hopi forma ku nos por komuniká ku otro sin tin mester yega na ekstremonan asina ei. Thank you. Ami ta bai sigui den Staten e momento akinan. Mi ta gradisí boso boso presensia i te na un otro okashon. Okay. Alright, bon dia. Tur hende ta kla? Of nos ta wara un rato? Yes? Ok. Bon dia, miembro di prensa, bon siman. Awe mi kier a kuminsá na duna un briefing kòrtiku riba nos bishita di trabou na Kòrsou en konekshon ku e ICC, el vier partij overleg. Esaki ta e reunion kaminda tur e ministernan di Hustisia di Reino ta bini huntu pa palabrá diferente tema di interes pa Reino i tambe kòrtiku lo mi bai riba e bishita na Boneiru. Na promé lugá mi ta kere ta importante pa bisa ku e reunion di Hustisia di Firma ta overleg a bai den un hopi bon ambiente. Bosnan por wòrdu informá kinan ku nos a logra den un tempu rèkòrt di mas o ménos dos ora i mei. Nos a logra di a pasa riba tur e agenda y despues di esey a logra tambe na firma e besluitenlijst cu awe lo mi duna bosnan tog un par di punto cu a keda trata eynan. Importante ta pa bisa cu e presupuesto di Hof a keda aproba y esey a keda palabra tambe cu lo informa Hof di esaki y cu lo informa Hof tambe riba un procedura special cu lo hiba den añanan cu ta sigui nos dilanti pa loke ta trata e presupuesto di Hof. E presupuesto di Recherche Samenwerkingsdienst, RST, e presupuesto tambe a keda aprobá. Tambe a trata diferente tópiko di interes, entre otro, un di nan a wòrdu firmá ta dos dos areglo ku nos yama e Onderlinge Regeling Detentiecapaciteit. Manera bo sa nos tin e posibilidat den Reino pa bo por, na momento ku bo tin problema di kapasidat ku bo detenidonan, ku bo por hasi uso di otro instansianan den Reino ku tin kapasidat na e momento ei. Asina ta e kaso ku anos na Aruba regularmente tin hendenan detení di Boneiru i tambe nos ta tin hende di Kòrsou detení i tambe e posibilidat ei ta pa nos detenidonan bai na otro partinan di Reino. I loke a keda palabrá awor akinan ful un prosedura bou di kua esaki ta tuma lugá. E proseduranan aki a keda firmá dor di e kuater ministernan i lo keda publiká tambe den e staats den e staatscourantnan i publikatiebladen na diferente paisnan i esei lo bira tambe e guia pa bo por laga un hende permanesé den un otro prizon durante su estadia den prizon na kualke pais. E punto di salida ta ku un persona asina ei lo permanesé pa un periodo di seis luna den un otro prizon i si ta nesesario por prolongá esaki segun ku ta nesesario den palabrashon entre ministernan di hustisia. Tambe a keda palabrá ku e personanan ku ta hasi un eskohensia pa permanesé den un prizon na un otro pais pa motibu ku nan ta mas nan famia por ehempel ta biba den e parti ei di Reino, a keda palabrá den pasado tabata ku bo mester a biba sinku aña bo mes den e pais ei promé ku bo a keda detení, awor aki esei ta tres aña i asina e un persona ku por ehempel a wòrdu detení i esei ta pasa regularmente trafikando kualke material ilegal drentando un otro parti di Reino ku lo pon e posibilidat tambe pa sinta su kastigo na e parti di Reino ku e ta bini for di dje i mi ta sigur ku Nos lo hasi uso di esaki, pero lo tin mas parti di Reino ku lo hasi uso di esaki tambe. Otro puntonan ku a bini den diskushon tabata e komishon ku mester wòrdu nombrá pa evaluashon di Hof. Manera bo san sa e Hof, e Rijkswet di Hof, e Hof a keda introdusí despues di dies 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 i asina ei a bin un konstelashon nobo kaminda ku Hof ta funshoná den bo bisa independiente, weliswaar bou di responsabilidat di Minister di Hustisia. Minister di Hustisia ta responsabel pa nan presupuesto tambe i a keda palabrá den Rijkswet ku a lanta Hof ku na e tempu aya ku lo mester bin un komishon pa evaluá e funshonamentu di Hof despues di e promé periodo ku e ta funshoná. Esei ta yegando e momento i nos a keda tambe na un akuerdo ku lo bini un presidium, lo bini dos persona ku lo forma parti di e presidium aki ku lo bai Ta e voorzittersnan bo bisa di e komishon i lo tin diferente miembro di kada pais den e komishon i tambe a keda palabrá ku lo tin un grupo di trabou spesífiko ku lo hasi investigashon inhoudelijk na nòmber di e presidium i e miembronan di e diferente komishonnan. Esaki lo bai Rijksministerraad segun mi den e siguiente tratamentu i e ora ei lo keda aprobá i despues ku esei tuma lugá Nos lo por informá tambe prensa ken ta e nòmbernan di e personanan ku a keda aprobá den e presidium i tambe den e komishonnan pa loke ta trata e evaluashon di hòf den nos Reino. Pero e tempu e no kere ku kada isla ta haya nan mesun hòf òf despues di e dies dies dies? No, loke a keda palabrá na dies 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 ku ta bini un organisashon ku ta yama hòf di tur e diferente islanan i esei a tuma lugá, esei ta bei Rijkswet ingesteld i loke ta den mesun Rijkswet ei stipulá ta ku kada un di e paisnan lo Kontribuí na evaluashon di e funshonamentu di e hòf aki komo un organisashon. Bo tin na kada pais su mesun organisashon di hòf, pero hòf tin un direktiva, anto e direktiva ei ta responsabel pa e maneho di hòf i ta responsabilisá tambe na e Ministerio di Hustisia. Nan ta presentá tambe e presupuesto na e Ministerio di Hustisia i e jaarrekeningennan na Ministerio di Hustisia despues esaki keda kla. Ke men e ta un organisashon riba su mes, pero tur tur pais ta forma parti di e organisashon aki. Esei a keda. Palabranan dies, dies, dies i esei ta bay wòrdu evaluá awor aki nan kon esaki a funshoná. Mi tin ku bisa ku, sorry? No, e direktiva su sede ta, tur pais tin un representante den e sede. Awor aki nan ta asina ku e presidente di e hof su Raad van Beheer ta di Aruba. I tur otro parti tin un representante, pero e lo por ta di un otro parti tambe. Hulanda tin un representante, Sint Maarten, Kòrsou i Aruba. I Aruba ta e voorzitter, pero nan ta reuní riba diferente, na diferente parti di Reino, meskos ku e ministernan di hustisia tambe ta reuní kada seis luna riba diferente parti di Reino. Tambe pa loke ta trata e un otro aspekto ku a bini padilanti ta e komishon ku mester wòrdu instalá, instituí. Esei a keda palabrá ku dentro di masha kòrtiku lo keda lo keda kla ku esaki tin un komishon spesífiko ku ta wòrdu nombrá den Reino kaminda ku i prinsipalmente e parti aki di Reino kaminda ku nos regularmente lo haña feedback for e komishon aki ku ta un komishon ku lo bai evaluá e kondishon di nos prisonnan. Ke men antes bo ta tin un profesor ku un persona ta bini for di Hulanda i awor aki e ta bai wòrdu tuma over dor di e grupo di un grupo di trabou den e region mes i nan lo pasa e diferente prisonnan. Nos ta trahando awor aki nan riba formashon di e komishon ta palabrá ku e siman aki esei lo tuma lugá i despues ku esei ta kla nos lo bai over na traha e kriterionan bou di kua e diferente prisonnan lo keda evaluá òf monitoreá regularmente i e informashon ei nos ke palabrá tambe lo bai pa e minister pero tambe e lo bai pa e diferente parlamentonan pasobra ku te na e momento ki ta asina ei ku Kada bes ku tin un evaluashon e informashon ta bai pa Tweede Kamer, e informashon no ta bai pa nos mesun parlamentonan i nos ta kere ku e ta na su lugá p'e bai na e parlamentonan i e parlamentonan tambe asina ei por funshoná i ehersé nan trabou pa loke ta trata e kòntròl demokrátiko di e diferente paisnan. Tur e paisnan ku eksepshon di Hulanda tin problema ku nan prison, un ménos ku otro. Na Boneiru, i mi ta pasa e ora di bia tambe na bishita pa Boneiru e ora, na Boneiru bo ta mira ku nan a traha un prison temporal, nan a pone esaki den lugá despues di dies dies dies. Masha lihe mes, e ta un prison konsistente di prinsipalmente containers, praktikamente ful e prison ta konstruí di container i mi tin ku bisa ku e ta funshoná di un forma sumamente efektivo. E nan tin e prison di tal moda ingedeeld ku bo tin unidatnan hopi chikitu i esei ta buta un trankilidat enormemente grandi den e prison. Kmé no ta e prison di mas luhoso, no ta e prison bo bisa di mas mihó konstruí ku bo pensa, pero e e forma ku e ta poní ya e no ta e no ta fásil si pa un detenido hasi muchu daño na e e e containernan pasobra nan ta di metal, nan ta bon protegí, men bo no por hasi muchu daño na dje. Pero tur hende ta wòrdu ubiká den un forma, tòg mi ta bisa, desente i ku esaki tin tambe un efekto sumamente positivo pa loke ta trata e trankilidat den e institushon aki. Pa loke ta trata e Sint Maarten i Kòrsou, bo sa nan nos tur tin nos retonan. Sint Maarten ta bezig pa bai renobá nan prizon i na Aruba tambe nos tin e komishon instituí ku mi a informá bosnan di dje ku lo bai traha na e parti di remodelashon i rekonstrukshon di e prizon. Esei, na momento ku esei tuma lugá, e ta bai tambe den un forma kaminda ku bo ta bai redusí e kantidat di personanan ku por ta huntu riba un sierto momento pa asina ei bo eliminá tambe e kantidat di rísiko òf minimalisá e rísiko ku bo ta kore den direkshon zowel di nan mes i den direkshon di e personal ku ta traha den e institushon. Ke mensaki ta keda un reto pa tur e partinan di Reino den añanan ku ta bini i mi ta sigur ku tur parti di Reino nan ta hasiendo esfuersonan sumamente grandi pa logra ku e kondishonnan den prisonnan ta mihó, pero e no ta un di e retonan mas fásil, pasobra ku ora bo papia di renobashon di prizon, si bo mira tambe na momento ku un un anekdota òf un un stipulashon den un di e bukinan ku bo a mira di e prizon na Boneiru, ta ku esunnan ora ku nan mester a konstruí e prizon, loke ku nan ta bisa nan ta preferá konstruí un skol. Esei ta un di e retonan ku bo ta keda konfrontá bo kuné kada bes ku bo bisa, Boso kiko mi ke hasi algu na prizon ku hopi hende ta bisa, no, bo sa mihó bo inkeda den algu otro. Pero mi ta kere ku nos yega na un punto si awor aki ku lo mester hasi algu pasobra ku e kritikanan tòg ta basta pisá i e kondishonnan ta no optimal den e diferente prizonnan. Minister, papia tambe riba e parti maneho di prizon pa loke ta trata hóbennan, hendenan agresivo, hendenan stranhero, depende e kaso i parti muhé, tur esaki nan, damas nan tur esaki wak papia? Sí, sí. Awor papia riba tur e kondishonnan di maneho di prizon tambe. E persona di pafó no ta forma un un doelgroep òf un grupo di interes òf di meta spesífiko ora ta trata di prizon. Loke sí bo por si bo eskohé pa tene bo bo personanan ku ta den vreemdelingendetentie, dus personanan ku ta ilegal pero nan no ta kometé un akto kastigabel ku no ta un situashon deseabel bo tene nan na un prizon, pero si lo bo bisti pa pone nan riba e mesun kompleks ku bo tin personanan detení den kuadro di strafrecht lo bo tin ku pone nan den un regimen kompletamente diferente. Esei ta un kos ku tur hende ta di akuerdo kuné. Loke ku bo a mira por ehèmpel na Boneiru i ku mi ta kere ta un idea sumamente bon tambe, nos a papia esaki tambe akinan, ta e echo ku nan a pone e sentro di detenshon di den e voorarrest e promé dianan, dus e sèllekompleks ku tene wari polisnan, nan a pone nan tambe na e prizon. Pasobra e ora ei bo tin tur kos bou di un regimen di guia i maneho i e ora ei bo tin ménos gasto. Pasobra na kada pòst ku bo tin, un polisiepòst ku bo tin personanan detení, si ta un òf e kapasidat di sèlnan ta kompletamente okupá, bo tin ku mantené un sierto kantidat di atenshon pa e sèlkompleks aki. Siendo ku si bo ubik'é sentral, bo ta redusí bo kostonan i bo efisiensia i bo siguridat di un forma bastante signifikante. Por esei ta un kos mi ta kere si ku ta lo bira un punto di diskushon tambe na momento ku nos ta rekonstruí E prizon nobo of e politiebureau nobo ku mester wòrdu konstruí tambe dentro di poko pa Oranjestad. Di otro banda, Pa loke ta trata e regimen di hende muhé, bo ta mira komparabel ku di nos, masha tiki persona detení hende muhé na Boneiru tambe, i loke ku si ta nesesario, pero nan tin un plan, si bo mira ele tambe awor aki, pa un konstrukshon di un prizon nobo na Boneiru i nan a tene debidamente, a duna debidamente atenshon na e aspekto di e separashon, manera señor Hoek a puntra, di e diferente gruponan. Di meta i asina ei bo por perkurá tambe pa bo redusí rísiko den e prizon di sierto grupo pa otro grupo. Tambe loke ta e atenshon spesífiko ta e aspekto di e tratamentu di personanan ku problemanan sikiátriko i a papia tambe i esei lo mester amplia riba dje den futuro ku e ministernan si lo mester studia e posibilidat pa e trato mas spesifiká Ke men pa sierto gruponan hopi peligroso of pa gruponan un persona hopi malo bo bisa mi ta tratele pa un tempo den un otro prizon pasobra ora ei abo no ta bai percura pa bo tin e departamento specifica ei pa bo tene un persona hopi peligroso e ora ei bo ta bisa e ta worde teni den un otro pais y na momento cu su comportacion ta di tal indole cu bo por huisveste den un prizon o hinke den un prizon manera esun di nos bo ta trecele bek. Ke men tur e tipo di discusionnan aki tabata riba mesa y lo sigui discuti riba nan den e periodo nos dilanti tambe. Sabe e parti di e adictonan si esaki lo worde combina den prizon tambe? No. Adicto no ta un, esey no ta un cos cu awor a papia riba dje specificamente na ningun di e paisnan y e parti di adiccion ta algo ya cu na varios pais e ta e ta worde trata den un perspectiva di salud cu excepcion di e grupo cu ta adictonan cu ta causa hopi problema den cuadro di criminalidad. Eseynan bo por ubica nan den un prizon. Generalmente bo por rekomendá den un prizon normal, ku eksepshon di e personanan ku tin un malesa sikiátriko dominante. Pasobra e ora ei lo bo mester ubiká nan den un sentro kaminda ku nan ta haña kuido òf den un sekshon spesial di prizon ku nan por haña kuido pa e malesa mental. Pero esei no tabata un eshu di diskushon, esei pa nos sí ta klaro un reto grandi i lo mi invitá bosan tambe pasobra mi a mira diferente publikashon e dianan aki, spesífikamente dor di un matutino, mi a haña esakinan awor akinan. Pa lesa, mi tin bisa mi no lesa nan completo, pero acusacionnan basta serio den mi direccion pa loke ta trata maneho den aspecto di drugshulpverlening y mi por a cuminsa na bisa djakinan, pero lo mi bay amplia esaki dia cu ta sigui cu absolutamente nada cu a wordo publica den e dianan aki over di drugshulpverlening ta berdad y niun di e cosnan cu a wordo publica si nan ta berdad mes tin nada di ber cu mi persona pasobra cu mi ta responsabel pa drugshulpverlening ultimo cinco luna. Lo mi pidi si awor di ku investigashon bai determiná pasobra ta papia di personanan ku lo a kometé aktonan kontra di personanan detení. Ante e aktonan aki, si nan wòrdu kometí bèrdat, nan ta aktonan ku mi ta kere no por bai den un sentro, pero e no a tuma lugá bou di mi responsabilidat i tampoko ta asina ei ku kualkier persona a wòrdu ofresí na mi persona, a wòrdu presentá na mi persona pa wòrdu retirá i no a wòrdu retirá. Tambe lo a wòrdu sugerí ku lo mi persona a nombra un persona òf mas den e departamento di drugshulpverlening, ku esaki lo ta un nombrashon polítiko. Mi por bisa tambe kategórikamente ku esaki ta no ta bèrdat, mi ta sèlfs un mentira i mi ta lamentá ku miembro di prensa na momento ku ta bai publiká e tipo di kosnan aki no ta tuma kontakto ku mi persona pa informá si ta bèrdat. Pasobra mi ke hende por papia kosnan, pero mi ta kere ta bon si nan por trese prueba pa mustra ku ami a nombra kualkier persona politikamente den institushon. Mi no a nombra ningun hende den ningun institushonnan aki. Loke ka keda loke a wòrdu hasí ta ku a prolongá algun kontrakt di personanan ku ta ta traha kaba den institushon i esakinan a wòrdu prolongá riba petishon di esnan ku ta traha i duna guia na e institushonnan aki i no na mi no di mi persona. I p'esei tambe mi ta haña ta un poko tendensioso na momento ku e personanan aki ta duna impreshon ku nos lo a nombra hende politikamente pasobra ku Un gran kantidat di kontrakt sneleu ku ami sa a terminá algun luna pasá i si e persona aki ta bisa, esnan ku ta responsabel pa e maneho di e institushon ta bisa ku e persona ei a wòrdu nombrá polítikamente, nan mester a retirá e personanan na momento ku nan kontrakt a kaba i no proponé nan un bes mas pa nan wòrdu prolongá. Pasobra ora mi ta bisa ku bo ta tin tur libertat pa bo a para e nombrashonnan ku bo ta bisa ku no ta korekto i bo mes a bendishoná nan Dor di proponé nan pa wòrdu nombrá un bes mas pa wòrdu prolongá, anto mi ta kere ku bo no tin derecho di papia òf derecho di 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 trese informashon ku bo a trese ku ta inkorekto. Pero en todo kaso mi persona no tabata metí na nombrashon di ningun hende den ningun sentro di detenshon awor akinan. Hopi aña pasá mi ta mi ta responsabel den tempu ei trahando pafó di Gobierno, den un comision di gobierno y nos a nombra diferente persona, pero ta un grupo basta selectivo e ta ta e tempo ey cu a cuminsa cu henter e aspecto di tratamento di personanan cu a drenta den e centro, pero despues di esey ta mi ta mi ta kere nos papia di casi djes pico aña pasa mi no tabata meti den nombracion di ningun hende den ningun centro. Si tin pregunta. Si señor Dowers, un fenomeno nobo nos por a tuma nota na Aruba ta cu detencionnan ta cay pa motibo cu un persona ta post algo riba Facebook. Kico ta e telastelegging cu ta of kico ta e motibo cu ta detene nan? Pasobra mi a puntra OM, OM ta ninga di duna mi enig uitleg riba esaki. Bueno, mi ta kere ku ta OM tòg bo tin ku puntra, pasobra wanneer bo sa esun ku tin monopolio pa detené hende i pa persiguí hende den e pais aki nan ta OM, esun ku por instruí pa detené un hende si e si OM no ke bai over na detenshon di un persona ta Hof i ami komo Minister van Justisia no tin ningun ròl den esaki, ami no por bisa pa detené señor Weert den e kaso aki. Pasobra ku el hasi kiko ta. Ta solamente si Ministerio Públiko hasi un investigashon i determiná ku tin sufisiente indikashon ku bo a kometé algu kontra di un un akto, kontra di un stipulashon di nos lei, nan bai over na detené bo pa skuchá bo i pa hasi un investigashon. Pensé ta netamente un un responsabilidat di Ministerio Públiko i e tur e tur aspekto ku bo por detené un hende p'e ta stipulá den e Kódigo Penal di Aruba i tur hende Den prinsipio lo por wòrdu detení, pero na momento ku bo wòrdu presentá dilanti un hues independiente, e hues lo determiná si bo a kometé un akto, un infrakshon kontra e lei si òf no i ki kastigo lo mester haña. Pues ami no por bisa bo e rasonnan pakiko Ministerio Públiko ta eskohe pa detené òf no detené kualkier persona den un ningun kaso. Pero den kaso di e minister Tommy, sorry, un pregunta tòg. Ayer nos a gabi ta wak un señora ta menasá otro señora ku hende di kachó riba Facebook. Sorry, djabièrnè. Te ku awe, señora ei wòrdu detení. Anto, ora ku ta trata algu di gobièrnu, òf hende ku ta afiliá na otro partido òf den kualke oposishon, e ta wòrdu detení di biaha. Awor, tin manera un desbalanse kinan den e sistema di lei, nos ta puntra minister, minister di Hustisia, ta kos ku kisas mester bai evaluá kiko ta pasando òf tin kambio den leinan di hustisia ku nos no sa di dje aki na Aruba. No. Mi ta nògmaals, mi ta dirigí bo na Ministerio Públiko. Mi por da bo sí un indikashon ku bo tin diferente tipo di delito i esei ta Ministerio Públiko ta determiná ki momento un delito ta de grave ei ke ta nesesario pa bai over na detené un hende. I nògmals, mi no sa kon Ministerio Públiko ta hasi nan investigashonnan i kon nan ta determiná i kon nan ta akumulá nan informashon i sigur loke ta pasa via Facebook, mi no tin un idea kon nan ta hasiel i mi ta kere ku esei ta un un responsabilidat i un pregunta ku bo tin ku dirigí na Ministerio Públiko pa nan duna bo e indikashon korekto riba esaki. Minister Dowers, si mi a komprondé bo persona bon ultimo biaha ku mi a hasi bo pregunta riba Ministerio Públiko ku e ta kai bou di e ministerio ku bo persona E ta kai bou Ministerio di Hustisia. Bou Ministerio di Hustisia. Dus e pregunta aki ta pa bo persona. Bo ta konfirmá e ora ku tin un Facebook, un departamento ku yama Facebook Police na Aruba pasobra e ta frappante manera señor Hoek ta bisa ku un señora so menasa ta menasa. Sea mi menasa bo via Facebook personal, via karta, telefòn, sms, whatever, WhatsApp, menasa ta menasa. Mi por komprondé for di señor Hoek un señora òf un persona ta menasá un otro ku morto pa motibu di kachó i señora Henriquez den e kaso aki a post algu over di kima ku esakinan i el a wòrdu detení. Anto mi ta puntra Bo tin un departamento ku nos nos por yam'é Facebook Police na Aruba? No. Bo no tin un departamento ku yama Facebook Police pasobra tur departamento ku tin ta kai bo responsabilidat di Minister di Hustisia i mi konosé tur departamento. No tin un departamento ku yama Facebook Police, nos tin un departamento ku yama Kuerpo Polisial, nos tin un departamento ku yama Landsrecherche i Kuerpo Polisial ta konsistí di diferente tim ku ta hasi investigashon pero e dos timnan ku nos tin òf e dos kuerponan ku nos tin Ta e kuerponan aki ku ta hasi investigashon independiente bou di responsabilidat di Ministerio Públiko. Dus e personanan aki nan tarea ta eksklusivamente monitoreá Facebook, dus nan ta sinta bintikuater ora monitoreá Facebook i wak ken ta menasá den direkshon No, di m'a gobièrnu. bisa bo rato ei ku nos no tin un departamento di Facebook Police, nos tin un kuerpo polisial, mi a bisa bo nos tin un landsrecherche. Nan ta esnan ku ta hasi investigashon bai responsabilidat di Ministerio Públiko. I esnan leu ku ami sa, no tin ningun otro organisashon ku ta hasi investigashon. Klaro bo tin un un RST ku ta hasi ku ta investigá tambe, pero ta investigá e kasonan ku ta drenta na kuerpo polisial. Ke men no ta asina ei ku tin un otro organisashon den momento aki ku lo por òf ku ta monitor. Ministerio Públiko ta responsabel pa tur investigashon ku tuma lugá i tur detenshon i p'esei mi ta supliká bo un bes mas ku si bo ke mas informashon riba e tópiko aki bo kombersá ku Ministerio Públiko pasobra nan por duna bo en detayes kiko ta nan rasonnan pa den kualkier kaso ku nan disidí sea di persiguí òf no persiguí un hende nan ta esun ku ta duna bo e informashon. Pero, señor Dowers, permití dispensá mi insistencia. Bo persona como Minister di Husticia ta esun cu ta na cabes di tur, bo ta e overkoepelend orgaan cu mi yam'é asina. E ta p'esei pregunta ta bini pa bo persona. Dus, si e departamento of e funcionario of como ke yam'é t'ey, bo persona ta suppose di sa esaki. Ta p'esei e pregunta na bo persona. No, p'esei mi a contestá bo. E persona of e hendenan aki ta sinta 24 ora riba Facebook i monitoreá tur loke ku ta bini komo menasa kontra di gobièrnu pasobra tur e detenshonnan a wòrdu hasí di personanan ku di un òf otro forma a indiká òf ekspresá algu den direkshon di gobièrnu. Anto mi pregunta ta, e persona ki ta sinta monitoreá eksklusivamente kontra gobièrnu, pasobra señor Hoek mi kolega ta menshoná Un menasa ku ta tin djabièrnè riba Facebook i niun detenshon a kai. Nan ta trahando selektief. Minister Dowers, bo persona e úniko ku por kontestá e pregunta aki. Señor Weert, bo ta sugerí ku tin un persona, mi a bisa bo ku no ta e kaso, ku no tin un departamento, bo a bahera un persona ku lo ta monitoreá. Nogmals, esun ta responsabel pa investigashon di tur kaso ku ta wòrdu konsiderá kastigabel na e pais bo ta Ministerio Públiko. Bo mester dirigí bo mes na dje, pasobra ami no por bisa bo ku tin un persona ku ta hasi investigashon ni kon e persona ta hasi investigashon. Tampoko mi por bisa bo kiko ta e rason di Ministerio Públiko di disidí pa persiguí òf no persiguí un hende. Esei ta un responsabilidat outónomo di Ministerio Públiko. Nan ta disidí ki momento nan ta e nesesario pa bai over na un investigashon òf pa detené kualkier persona den kuadro di nos leinan. Pasobra Ministerio Públiko tampoko por detené persona mester ku nan ta haña ta bon si leinan ta permití esei. Lei ta stipulá ki momento bo por detené un hende i Ministerio Públiko ta hasi uso di e responsabilidat ku nan tin konforme lei. Kimen mi no ke pa bo sugerí kinan òf hinka palabra den mi boka ku ami lo ta bisa ku tin un hende òf ku tin mas hende i tampoko ta esei. Mi ta kere ta hopi importante pa bo realisá ku Ministerio Públiko ta duna kuenta na di kada detenshon ku nan hasi. Pasobra masha hopi detenshon ta wòrdu hasi ku segun mi abo no ta na altura di dje, mi tampoko no ta altura di dje, pasobra mi no sa ken tur a ni ta wòrdu detení pa pa menasa i loke ku ta pasa de bes en kuando ora ku detené sierto hende ta bira un high profile case ta bisa dikon a detené e persona aki si i otro no, pero hopi bes nan ta detené masha hopi hende ku a nos nunka ta ni tende di dje pasobra e no ta interesante por ta pa nos. Hecho ta ku na e e dos edishonnan ku a kai ongeveer un luna pasá. Nos a haña konfirmashon for di Ministerio Públiko mes ku nan a haña informashon for di Veiligheidsdienst. Veiligheidsdienst a kai bou di Minister di Hustisia? Veiligheidsdienst a kai bou di Ministerio di Asuntunan General i Minister di Hustisia ta responsabel for un parti pa Veiligheidsdienst su funshonamentu tambe. Señor Dowers, mi ke hasi un petishon públiko na bo persona, pero den e mes rosea mi ta demandá Un entrevista ku Ministerio Públiko ku ta kai bou di bo responsabilidat, señor Dowers, pa motibu ku mi a pidi un entrevista ku Ministerio Públiko i nan a ninga mi e entrevista aki. Dus bij deze públikamente mi ta demandá, eksigí serka bo persona pa Ministerio Públiko duna nos e entrevista aki sea den un forma di individual òf Un press conference pa nos por haña claridad riba e cos aki pasobra prensa ta buscando e informacion pa informa e comunidad di kico ta nos bisa e risiconan cu bo ta core. Ya, mi ta kere cu, ya, demanda si mi no ta e palabra corecto, exigi, bo ta exigi, mi ta kere toch dirigi bo bek na Ministerio Publico, nan tin un departamento di informacion y mi ta sigur cu nan lo ta dispuesto pa duna informacion tambe general, mi no sa si nan lo ke duna por ta den e fase aki Informashon di ningun kaso koriente, pero nan ta duna informashon, mi ta kere general over di kiko ta rason pa bo detenué si òf no. Mi ta kere bo por puntra esei i mi ta kere tambe ku lo ta bon e aspekto di informashon na hende, pasobra mi ta ripará ku tin hopi hende i mi i ami mes ta riba Facebook diferente bes, mi ta mira hopi hende ta eskohé pa manda diferente menasa den direkshon di hopi hende. Mi no ta kere ku tur ora ni Ministerio Públiko ni niun hende ta na altura di esei, mi ta kere sí ku tin momentonan ku. Bo ta kore risiko na momento ku bo hasiele bo bo bisa un gewoonte, ya ku bo ku bo por haña bo den problema. Awor ami, mi kustumber ta di papia ku habrí ku tur hende, komuniká i no manda menasa den direkshon niun hende pasobra mi no ta kere ku esei ta bon pa ningun sosiedat. Pero nos ta mira ku tin hende no solamente via Facebook, tin hende ta hasiele personal, tin hende ta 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 bai over na usa tambe violensia kontra hende. Esei ta un tendensia mi ta haña negativo den sosiedat aki i mi ta kere ta responsabilidat di Ministerio Públiko pa aktua kontra kada un kaso ku nan ta bisa tin sufisiente supstansia pa nan por aktua kontra dje. Lamentablemente nos sosiedat ta bai den un direkshon mi ta bisa e no ta positivo pasobra ku tin hopi forma ku nos por komuniká ku otro sin tin mester yega na ekstremonan asina ei. Thank you. Ami ta bai sigui den Staten e momento akinan. Mi ta gradisí boso boso presensia i te na un otro okashon. Okay. Alright, bon dia. Tur ta klaar? Of uh, toma un rato? Yes? Ok. Bon dia, miembro di prensa, bon siman. Obviamente mi kier a cuminsa na duna un briefing cortico riba nos bishita di trabou na Corsou en conexion cu e justicieel vierpartijoverleg. Esaki ta e reunion caminda tur e ministernan di Husticia di Reino ta bini hunto pa palabra diferente tema di interes pa Reino y tambe cortico lo mi bay riba e bishita na Boneiro. Na prome lugar mi ta kere ta importante pa bisa cu e reunion di Justicieel Vierpartijoverleg a bay den un hopi bon ambiente. Bosnan por wordo informa kinan cu nos a logra den un tempo record di mas o menos dos ora y mei nos a logra di a pasa riba tur e agenda y despues di esey a logra tambe na firma e besluitenlijst cu awe lo mi duna bosnan tog un par di punto cu a keda trata eynan. Importante ta pa bisa cu e presupuesto di Hof a keda aproba. I esei a keda palabrá tambe ku lo informá Hòf di esaki i ku lo informá Hòf tambe riba un prosedura spesial ku lo hiba den añanan ku ta sigui nos dilanti pa loke ta trata e presupuesto di Hòf. E presupuesto di Recherche Samenwerkingsdienst, RST, i e presupuesto tambe a keda aprobá. Tambe a trata diferente tópiko di interes, entre otro un di nan a wòrdu firmá ta dos dos areglo ku nos yama e Onderlinge Regeling Detentiecapaciteit. Wanneer bo sa nos tin e posibilidat den Reino pa bo por, na momento ku bo tin problema di kapasidat ku bo detenidonan, ku bo por hasi uso di otro instansianan den Reino ku tin kapasidat na e momento ei. Asina ta e kaso ku anos na Aruba regularmente tin hendenan detení di Boneiru i tambe nos ta tin hende di Kòrsou detení i tambe E posibilidat ei ta pa nos detenidonan bai na otro partinan di Reino. I loke a keda palabrá awor akinan, ful un prosedura bou di kua esaki ta tuma lugá. E proseduranan aki a keda firmá dor di e kuater ministernan i lo keda publiká tambe den e staats den e staatscourantnan i publikatiebladennan di diferente paisnan i esei lo bira tambe e guia pa bo por.